Miyu-san, Aisha-san, welcome to Native Camp. How are you doing? How are you doing? Okay. I'm teacher Leslie. I'll be your teacher today, and let's study English together, okay? Okay. Okay, that's great. Okay, so today we'll have a quiz about words related to New Year, okay? Okay. ということでお正月単語クイ Okay, ズですね so 今回は。 let's start the quiz. I will give you an easy one at first, okay? Okay. 写真出ますんでそれを答えてください皆さん。 Are you guys ready? Okay. Okay. So, how do you say taka in English? さあ、8時目ですね。一富士二鷹三なすと言います。三なすに鷹は何て言うでしょう。その言葉自体か久しぶりにね。どこでどこ？これイージイージーです。 ね。コンドル。そういうことです。 No, it's not. コンドルっていうのは違うのかな。ワシとかじゃない。私はイーグルかな。 How do you say taka in English? イージーじゃない全然私にとって。わかりました。見たまんまですよ。Asia ビッグ san? バード。ビッグバード。ビッグバード。見たまんま。 Sorry. もう一回言って。ビッグバード。ビッグバー Oh, no. But kind of bird. でも英語の考え方確かにそうですね。そうそんな風に。ね。なんだろう。ビッグバードも違うし。聞く？よく聞く？野球でもありますよね。野球わかんない。野球？イメージキャラクター。ジャイアンツとかで。 Okay, I will give you a hint, okay? 仙台。ヒントプリーズ。ヒントプリーズ。 Okay. 4 letters, and the first letter is letter H. H から始まります。 Okay. 来た。 Sayaka-san? ホークス。 Wow, very good. なんで？正確には Okay, ホーク。 Taka is hawk in English. はい Okay. ホーク。 Alright. Okay, so Miyu-san, by the way, Miyu-san, did you have the first dream of the new year? ニューイヤー。ファーストドリーム。初夢です。お、そういうことそういうこどう答えるか英語で見たなら。私が見た初夢ですよはいね。バッドドリーム。お A dream? Why? Sorry to hear that, but I hope this will be another great year for you. と。い Okay? い年にね。 Yes. なるようにと。 So let's move on to the second question. いや、オッ Ready? ケー。オッケーオッケー。 Okay, this one is also easy. So, how do you say omochi in English? さあ、お餅英語でどうぞ。 Sorry, omochi in English. あ、わかる。早い。 Okay, Miyu-san? いいよ。ライスケーキ。 Wow, very good. 前になったよね。 Rice cake in English. 東京ダイナマイト、松田大輔の書いてある。そうですね、面白い。 So, ナイス。 very good. By the way, Kuriki-san, Hi. have you eaten rice cake this year? あ、なんて言うんだろう。お雑煮？お雑煮。英語ですよ。ソイ醤油ってなんだっけ？ソイソース。 Ozoni. It's soup, right? ソイソースお雑煮。 I tried ozoni and it's very delicious. I like it. Yeah. おお雑煮イングリッシュ何？お雑煮のイングリッシュ。 Ozoni is mochi 餅 soup. は餅。餅スープ。おお。 Yes. I see. はい。 Okay. そうなんだ。スープだ。 So, by the way, in the Philippines, we have a dessert that is rice cake with bitter chocolate and mango. You should try it. チョコ？ Okay. つけて。前から食べるのね。 Yes. 勉強になったすごい。はい、オッケー、ネクストクエスチョン。 Okay, so
So next question is, how do you say omikuji in English? おみくじ。これは1年前ちょうど佐々木優太さんの神社クイズ。神社クイズであったよ。おみくじ。はい。Okay, Sayaka-san. フォーチュンペーパ For what did you say? 惜しい Sorry. ー。惜しい？クローズ？一文字で一言でいいのかな。一言でいいの？ワンワード。ワンワード。 Yes, it's one word. あ、はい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 。ごめんね。 Okay, Sayaka-san. フォーチュン。フォーチュンズ。 Oh, yes, that's right. That's right. Okay, so omikuji is fortune in Ah. English. Okay, yes. え？ You can also say fortune slip. Okay? オッケ OK。 Yes. All right. So, by the way, Aisha-san, have you drawn a fortune slip this year? やばい、全然わからない お、やばい。予想 Have you drawn a 予想してください。 fortune slip this year? I'm fine, thank you 根性だけはあるのよ。エイジャさん、今年はおみくじ行きましたかっていう問いでした。おみくじ引いた場合になんて聞かれたかな。引いてないのであ、 No No. Oh, same here. I want to draw a fortune slip. ー。あるの？ Okay. So, let's move on. Okay, let's have question 4. あ、オッケー。 Ready? 最後難しいでしょ。 So, how do you say bokobokoro ブック in ブックの上 English? 手ですね。さあ、これは何て言うでしょうか。これだってさ、英語でさ。もうこのまま直訳すればいけますよ、これ。雰囲気でいけます。この字のまま言ったらもう。あれじゃない？ Okay, Aisha-san. ハッピーボックスあ、そういうこと。でもそういう発想です。そういう発想じゃない？ No, it's not. そういう感じです。だから考え方はもうほぼ。ね、多分。ボックスじゃない。ボックスじゃなくて袋の方言うけど。ちょっと選手交代されてますカバン的なやつじゃないの？そういうことです。そういうことです。はい。 Okay, Miyu-san. ハッピーバッグ。No. The second word is correct, bag. But you have to guess the first word. But not happy. ハッピーじゃない。いいじゃないえ、だって服なんとかバッグってさ、書いてあったりしない？あれじゃないのかな？あれじゃないのかな？なんとかバッグもうあっくんは当ててますね。バッグは当ててますね。ハッピー。あ、金徳さん間違った。金徳さん。 Sure. Okay, so the first letter is L. ああ、やっぱそうだ。 L。 L。 Right? The first letter is L. はい Okay, Isha-san. ラッキーバッ Very good. Kokobokoro is lucky bag in 言われて English. ますよね。 Okay, so Miyu-san, Aisha-san, this is the last question for today. So let's practice together. Okay? グイエ Okay. Please repeat after me twice. Okay? Lucky bag. ラッキーバッ Very good. One more time. Lucky bag. グラッキーバッ Great job. Okay, so I'm afraid we don't have enough time, so let's end our class today. Okay? Did you enjoy the quiz? Yes, very enjoy. 楽しかっ Very た。 good. Okay, so I think everybody did a great job. So I'll see you guys in our next class. Okay? Bye bye.